ai le I amataina le tapuinga la sa whapitoa e whaasino I Tupulaga Talavou. Me ia lo leo e whai mawhonga o Tupulaga Talavou o le tātou Pulega. Mātou te whawhelo I atuai. E pa ia o le kālesia I ona tūlanga whalupe. Lau sunga I le whaiwhau toina o le komiti whaatonu fo I lea ma le whalitua. Sunga I whawhiangainga ma whalitua. Le au whai ngā ruenga ma le mamalu o le tātou Pulega. Lau sunga I le ofisa o Congregational o le tā ngā ruenga ma lau whalitua. O mātua, o ainga o o le tala lei. Ma whai ona mafuta mai. Mātou te whaawhelua I whaaloa loatu. I le loto Tupulaga Talavou le nei tausanga. Lua whelua suma lima. I le swafamanu malo Yesu Keriso. Le ao le kālesia. O le atatou tāpua I atu I le atua. Si tuane ai lunga le o lau tāpua I whamole mole. E leo le nā. Le ai. A whai o le ilau kopi nā tātou whaitau whātasi I le wala au tāpua. Ia. E whātua tua I le li I mono loto atoa. Ai aua le whaalango I lo lava atamai. Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. Talo le nganga pai. Le atua le tama le alo ma le nganga pai. Liuli walo mai au fonga alofa le whaasifonga lau whanau. Lo nganga pai ia whauina ai le whiau fola. Le whiau fola le amoni mau iai Tupulaga Talavou. Lo nganga pa ia apa mai ma papai mai. Ia loto I o mātou loto. Ina ia moni ai o mātou loto tāpua ia tali ai lo whetalai mai. Ia alu ma le mana le ngā ruenga le nganga pa ia. I loto ma fau ma nganga. Ina ia moni ma wha maoni le tāpua I ngā lounu. E vi I ai la wafio. Yesu Keriso le suafa manu malo wa mātou wala wai. Amen. O le vinga o le atua tātou te pese ai o le pese fitu sfumal fitu a mai al pese o na tula I leo Tupulaga Talavou mo le latu tau tinonga. Tātou pese I le atua.
Ia, Tupulaga Talavou. Ia, tātou tutula i mai lunga, mole mole. Tātou whaitau whaatasi le tau tinonga lea o Tupulaga Talavou le kāne sia o au. Whaitau whaatasi, whaitau leo tele, ma ia whaitau tutusa. Whaitau. Tai ala lai lalo. Tātou tā sanga o le afunga ina lava e le whanau. Tālo le whaaftai, tālo le whātua i senga. Mama moli atu nisi o tātou mana o i le atua. Talo whaftai. Tātou iwha matalo. E atua pa i ai. Iesu Kiriso le wā le Tupulaga Talavou. Anganga pa ia lo mātou whesoso ani sili. Ua pota pota lawa whaingaluenga i lene afi afi. Whapea foi o nisi o le mātou Pulega. Ai mai se foi au ngao aute o lene afi afi o Tupulaga Talavou. Au se aso foi e whapitoa mo i mātou. E talo sia ai le amatalia, ai le awa onga, ai whapea foi ngaluenga o lene i tausanga fou. Whawhetai e lau tau singa alofa, o mawhai e ona o mātou au lia le nei foi asu. Ua whapitoa o i mātou le Tupulaga Talavou. Sa maua i mātou le whasilinga malosi. Mai malo longa o le whauinga o le nā tausanga ua mawai atu. Se o mai foi le amata ina o fe au mangaluenga o le nei foi tausanga fou. Whawhetai le ola ma le malosi. Awa ana le sia noa no fio. Mātou te le maua le ola malolo ina. Whawhetai o lo manuia le tamā ma le tina o le Pulega, ma le mata ngaluenga. Whapea le au whaingaluenga o le whaiwheau ma le wharitua. Whawhetai foi o lo manuia nei tamā ma tina matutua. Se o lava ia i mātou i le whanau Talavou. Whawhetai le tāleni ma ngā wā. O au mea lofa, ese ua e foa i mai mo i mātou le Tupulaga Talavou. Whawhetai foi i le poto ma le ata mai. Ua au ina ai mātou. E le ngata i to tonu o whale aoa. Ai whapea foi le i le ngaluenga o mātou ngalulua i ai. Ai mese ai o tautua ina o lau fe au ma lau ngaluenga. Whawhetai mo tō whinga
ma wala au wina ua e toto fiina. Ai mātou le ngā lulue i to tonu o mātou e kālesia taitasi. E tau tua ai lawa fio i so se ala. Ma whāsusulu watu lo māla malama, ma lau tala e lelei, mo e la tau loo fia maua lau tala lelei. Whawhetai foi o le ngaluenga, whai pea o nei o mātou mātua. E whamalosi au, mai pea i ti mātou. Ina ia tupu pea lo mātou fia, ma lo mātou o la tali tonu, ma le whātua e lawa fio le atua le tamā. Whawhetai foi o nei o mātou mātua, ma le lātou ngalu wenga e le whaingo fie. O le tausi ma whawhanga i mātou se i o lava ina o mātou mālosi. Whawhetai o le nei mafutanga ma whanawhana. Whaile Tupulaga Talavou i to tonu o si o mātou Pulega. E to tupu ai pea lo mātou fia, e mafuta whaatasi. A wā lo lava whinangalo lea, ina ia o mātou maua, i le ola whialwhani. E alo le nei aso o mātou tatalo whawhtai, e le lilo, e le lanu foi lo alofa ia te i mātou. Ai tau ia ina e wha leo lo mātou anganga whawhtai. Ona lo alofa wha au, pea o mātou, i le aso ma le aso. Whawhetai au a fionga paia, e au, e au mai, whapoto wina ai mātou. O whailea masulu i o mātou vai, ma lama i o mātou wala. Whawhetai lau lava anganga paia, o le mea lofa fuai fua i lawa fio lo mātou. O whai lava lea, o mātou whesoaso en sili. Ai wha sili lava, na mātou whawhetai, o na Yesu malona soifua ma o fua atua ina mai. Ina ia whaola ina i mātou umalava. E ala, i lona maliu, malona toi tū manu malo. Ia tū mau atu i lau fio, i vi inga. Nisi o lava i le whaavavau. O la mātou whawhetai lea, o mātou o le, ma wala au atu ai. E ala lava Yesu ke riso, no mātou whawhetai whaola. Lo mātou tamā lo whai, o le, e whamangalo ina o mātou se umalava. Ua mātou o mai whātasi i le nei afi, o i mātou Tupulaga a le nei Pulega, whapea foi o mātou mātua whaleanganga, ma le tāpua inga atua uma i le nei afi. Mātou te whāmaua lalo ma whātou ese i lawa fio, ona o mātou se i au luma. Whamangalo i mātou le whānau, a wā ua mātou le whālongo i le aoa o mai o mātou whaiwheau ma o mātou mātua. O sili lo mātou fia i mea a le olanga nei, a o mea ia e whano ai mātou. Whamangalo foi lo mātou lea lolofa atu i isi tamaiti, tamā lo whai.
Whamangalo I mātou le tupulanga a le nei pulenga. Whamangalo fo'i o mātou mātua ma le ekalesia uma, a wā o se fo'i I le whātau nuuina o tiute I ai mātou le whānau. Mātou te whātou ese whātasi o luma I le nei afi, lea li ie, le tamā, ia whaamamaina, a whaamangalo ina I mātou umalawa, I le totopa ia o Iesu Keriso, a loa lo pele, a o lo mātou li ma lo mātou whaola, o mātou te talu atua I nei. Le atua lo whai, o lau o whio e malia ai o mātou mana o I mea le uma. Ue e sila whia le tapo I ngā lau whānau. O le aso whaapitoa mo whānau Talavou, a lau e kāle si au. Ua mātou te talo, ina ia e tau sia ma leo ina o mātou o langa Talavou. Ia o au ina pē I mātou, ina ia mātou I loa na tutupua e lau o whio ma le tala lelei. I le nei vai tau, I le tele o whaososonga ma mai lea le fili. O loo sa ili a wanoa mai pēa I si o mātou ola. A lofa ma ave ese mamau atu. A ia manu maa loo le ola ia kiriso, I te tonu ia I mātou. Ia e whao ngā ina lo mātou Talavou. A wā le tau ave ina pēo le fua o le talalelei, mo le lumanai. Ia atangia pēo fōlinga lau a whio, ia mātou whaatinonga uma. Whaamanuea I lau Pulega nei, ta mātou e ina ma le whaletua. Au whainga luenga ngā lulue ma whaletua, le lava loa se I o I whanau iti. Alofangia tama whanau o lau Pulega, o tā ape masala lau ai, o noa o a onga manisi o fuafuanga te tau. Ia tau sia pēa e lau a whio. Talo sia fo'i Tupulaga Talavou, ua saisaitia ona o le mālosi o le fili. Ia iai pēa lau file e mū. Talo sia nai tamā ma tina mātutua. Ia maua pēa lo la tau mālosi, mai lau a whio. Talo sia lo mātou anga atu I wheau, o a onga mga luenga o le nei tausanga. Ia whaatasi mai pēa lau a whio, e manui ai mea uma. Se taimi o mātou whaalungo I lau whinangalo folofola, ai mai se o whaatinonga o le nei afi. Tau ia ina ia au mai ai se wheau tāua mo I mātou. O nisi ia o mātou te talo. Whaatasi ai ma te talo le leo a taito atasi. Ia whai ai pēo lau lava whinangalo. Ai mātou te whia te talo whaatasi. I lau te talo na ea o au ina mai mātou. Lo mātou te mai o le langi. Ia pa ia lo swaf. Ia o mai lo mālo. Ia whai lo whinangalo I lau. Ben whai le langi. Ie fo e mai a te mātou le asinei a mātou mea ai te tau le asu. Ie whamanganu a te mātou I a mātou masala. Pēn mātou fo e na mātou whamanganu natu. Ie wanga le mai a te mātou. Au fo e te tēna mātou le whāsoso. Ai e a rea le mātou ai le rea. Awa e o le mālo o mana. A tō malibi inga e whaoraura. Amen.
Ueligitone.
Matangofia le whātinonga. Matangofia le whātinonga. The performance was so beautiful. Ele fou. Ele fou. Pai mai loto foi au ele fou mai a pia. O loto avanoa le nei. So mai loe a mai tau sao. Mai tau sao wha mole te wati. So fa man malo le tatu tuma le tuot eu te fatalo fa toile pa eu tatu pulenga su lo sunga tai tai mun au va a su fo le sunga to ina fa atonu mun fa tua ia man malo tatu au finga luenga ia ma tua mo au me mai ia o le tatu o mata au lotu nei Newlands ia martou sila ia to la haiti lava o la le uma lava ia ta faongole ki si masi martou sang fou me le fa manu lu atuai ia na au si pe lu o mai e fa tau nu martou ta longa nei aso ia ia o le siva le martou o mai fa tino nei aso ia ole si foi pese fa tau le va po fo langa ole tau sanga le ono tua le na mato mai fa ma tau siva i le foi va ia ole siva la nei ia ole siva e fa tau le ile sawa ole va tau na lu ia ole atu tanga i mai mato siva le ole afa e fa sina ngese ole fa tusal nei ole sawa e tau na lo le o langa o Tupulaga Talavou fa telengese a vave foi ia te wa le va ia ona tupu mai le fa la velave lungole vasa ia ona tato le fie ile ia usil mai mo sila le mai Newlands Tai. e faide va
molo o tau sau. Ia vi i ai le atua. Ia, Hard Valley. Ia, su mai e moli mailo o tau sau. I le awalava, ma le whaaro anu, a vea e lau whaataua ai whaatalo whaatu, i lau sunga i le toa ina whaatonu, ma le whale tua. Lau sunga i le taitai whono au Talavou, ma lau whale tua. Sunga i whaawherenga, ma tau whale tua, ha o au ma whale tua. Ai mai se toa ina penisio de malo no maru malo ma whale tua. Ai tai dade fo i le pa e o au Talavou, ma awhionga i Perestine i tātou Pulega. Pāno le sauifu maua, pa le langi ma mā. O le au Talavou le nei, a hapeli, o lo i lalo o le teitainga, i le sunga ia tanu wasa ma le whale tua. Ai usila sila malo mai bua, la vātou tamu whai atu.
Lord, you've been so good to me. Thank you for life, Lord. Thank you for peace of mind. Thank you for mercy. Lord, you've been so good to me. We will praise your name forever and ever. Shoot the noise. Taitene lava e o le kalesio i Hart Valley ia molo o tausao ia i lea sao Tupulaga o lenei tausanga ia vi ia i le atua o le a faitawina le tuspaia o le a fongaina le tamaita ia suluama a mai a lea on sao ni maila i o le whaemngalia Ueligitone so ai maloa Hart. O le whaitawina o le tuspaia, mai le whenga ngā tuai, o le tusi au whailaunga, au lona mtau pue se fulu ma le lua, o le au whaitawina le whai upu mua mua. O le tusi au whailaunga, au lona mtau pue se fulu ma le lua, o le au whaitawina le whai upu e mua mua. O a whionga pia nei o le alii. O le nei, ia e manatua le na whaia oi ona po, o lautau lea lea, au lei o mai hasoleanga, au lei o mai foi tausanga e te whape ai, e le ai so fia iai. Our Old Testament reading is from the book of Ecclesiastes, chapter 12, and I'll read verse 1. Our Old Testament reading is from the book of Ecclesiastes, chapter 12, and I'll read verse 1. This is the word of the Lord. Remember your Creator in the days of your youth, before the days of trouble come and the years approach when you will say, I find no pleasure in them. O le tusi mai le whenga ngā whau, ti mo teo mua mua, o le mta upe wha, o le au whaitawina le whai upe se fulu ma le lua. Ti mo teo mua mua, o le mta upe wha, o le au whaitawina le whai upe se fulu ma le lua. Awa nei ino se tasi lau tau lea lea, a ia whai oe ma whaawao, o ie ua whatuatua. I le upu, ma le amio, ma le alofa, ma le loto, ma le whatuatua, ma le leenga o ia. Our New Testament reading is taken from the Apostle Paul's first letter to his spiritual son Timothy. 1 Timothy chapter 1, I'll be reading verse 12. Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. May the Lord bless the reading of his holy word. Mai ia tu mau pea ia tia lona lava vi inga, nei se o le whawawau. Amen. Ia, o le avanoa nei o lau Talavou mai Ueligitone, ia, su mai loa e mai lo tau sao, ia, mo lea sa whaapatoa mo o tau Tupulaga. Ia, whatai lawa mo le avanoa. Ia, manatu o lea ua i luma o lea tō le vi inga whawhatai le nei awhiawhi. Ai a vei lo whata wa e whai ma whawhonga tau moni moli o mātua whalenganga. Le sunga whawhengainga i a tauti anga, ma le whaletoi i a tina, ma mea, whapele au te vola iti, ma le e kāli e sia mai Ueligitone. Ma tau te whatalofa atu lau sunga toina whatonu, ma le whaletua, la sunga vainga au ma ke tiliko, ma lo le soifu manuia.
whaatalofa atu lau sunga le taitai whono au Talavou ma le whaletua, Fereti ma Sosefina, whaatalofa le pa ia i au whangaruenga ma whaletua, whapea au Talavou i whale Saute tasi. So i fua manuia lau sunga le nofo atasi o le matanga ruenga te liko ma whaletua, so sunga toi ina penisione ma whaletua, o whaife au penisione, lau sunga taitai whonoa o onga Kirisiano ma le whaletua, ma alo le langi mama. Whawhelua i atu foi i wō maa inga whapea sa mō pota mai le nei tapo ingo. Ai ola maia se mātou, se tamawhai atu Ueligitone i se mātou pese a wha a capella a wa se mātou sau, whawhatai. Saungi. Kai tele lava i le pa io le kalisia Ueligitone ia molo o tau sao le asa whaapitoa mo o tau whanau vi ia le li whaafitai tele lava. Loa hat ia su mai e moli mailo o tau sao ono le asa whaapitoa mo o tau whaamamoli. Ia e tula i atu I le awa ma le whaaloalo tele, a vela o leo e whai masui mo le sunga le au au ia tofi o mawenga ma le whalitua o lo o vai al mato au lotu le nei bai taimi, mato te whaatalo whatu I la sunga le toi ina whaatonu ma le whalitua, whaatalo whatu fo I la sunga le taitai ma lo o waa, le pa ia o le au whaingalo wenga mo to whalitua, ai mai se o Talavou lai ti taitasi, ma le pa ia o le potuputonga o au fia le nei sauninga,
Malo lava le soifua, ma le langi mama. I ole au tupulanga le nei mai lawa hats, smato sao pupu, awale asa tupulanga, ai usi mai alau sila sila, ma lau mai moa, ai le ole ata mawhai atu whanau, ma lau wha alo alo lava whtai.
Tai tēne lava le pai o lau Talavou mai loa hat, ia mo lo tu sao mo moli mai, ia vi ia i le atua, whaaf tai tēne lava. Praise and worship team wha moli moli. Falling in love with Jesus. Falling in love with Jesus. Falling in love with Jesus was the best thing I've ever done. Falling in love with Jesus. Falling in love with Jesus. Falling in love with Jesus was the best thing I've ever done. In his arms I feel protected. In his arms never disconnected. In his arms I feel protected. There's no place I'd rather be. Hotel Ofa, ya Yesu. Hotel Ofa, ya Yesu. Hotel Ofa, ya Yesu. Ematsa Ofi Elava. Hotel Ofa, ya Yesu. Hotel Ofa, ya Yesu. Hotel Ofa, ya Yesu. Ematsa Ofi Elava. Ematsa Ofi Elava. E whaatalo whaatu le mamalu o le tātou pūlenga i le nei afiafi. Lau susunga le taitai, o le sauninga, whaapea le susunga le toe ina malau whale tua. Au whainga luenga totofia le atua ma o tau whale tua. Le mamalu o le pūlenga, ai mai se le aunga o aute o le nei aso o Tupulaga Talavou. Ua tofiala o nei tangata vai vai, e tape na ina se tātou whe au, a wā le aso o Tupulaga. O le matua ma whauwhaunga le nei aso, o le a maua lea i le tusi sa tātou whaitawina. Whaamole mole le tātou pūlenga, se i whaitau mai le matua mua mua o le a maua lea i le tusi whaitau, o le whailaunga ma tā upus fululua, whai upu mua mua, o lo i lunga le tātou screen. Ia.
Ma le timo teo mua, ma tā upu e whā, a lona whai upu e sfululua, o lo i lunga o le tato screen wha mole. Ia. O le manatu au tu e tai nai o tatou mawhauwhaunga, e whapea. Ia e tau sa fia i le ami o atua. Ia e tau sa fia i le ami o atua. Be humble, be gracious in a godly way. E iai le atsati whangai masani ona o matamata ai, e whaingoa ina, the help. O se ata e whamatala ina le o langa, po le soifuanga o niti nā mea uli, sa whaimata vini, se tulou. I se ainga papalangi i le lau mua Mississippi, i le vaitau o le tasiiva o no o. O se tasi o tina mea uli e ngoia Aibeline Clark. O lana ngaluenga yaso uma, e usupo yaso taitasi e whai ngaluenga, i le fale o le ainga papalangi, e ngoia Lifo. O na tiu te masani ai, o le tapina ina o mea tau mafa, o le fufulu ina o ipu, o tā ngā mea le ainga, o le vainga o le whanau a le ulungali i, ma le whaamamaina o le fale, i tutonu ma fafo. There is a popular quote that she says to the baby of the Leafold family, e ngoia mei Mobley. A wao tai a uma pe a taunu atu Aibeline le fale, e mua lava o na alu e whawhangu mei Mobley, o na whailea o lana tala lea. You was kind, you was smart, you was important. Ua vele nei tala matau lotua Aibeline ma mei Mobley, e whai I tai a uma. Ia, wha mole, li liu I le tangata nā iau tafa, mai whai ai. You was kind, you was smart, you was important. Yes, you was kind, you was smart, you was important. E wha pē nā se longona I le nei afi. E whai ma wha manatu mo I tātou uma, that you are loved by God and chosen for this time, this season to do something amazing. God wants us to live our lives with humility and grace. O upo e peona whai ma o tātou matua I le nei afi. E wha manatu mai I tātou, me alofa mai le atua, e whai malu I tau I se wha moe, o lo o tātou anga I atu iai. Wha peo le nei vai tau o le o langa o tātou iai. O le teimi tātou te mā whau, ma mānatu na tuloloto. I le aveo I tātou ma whateita inga, mo tupulaga o le numanai. E iai nei manatu vai e wha, o le a o tama whai atu ai. E wha mālama atili, malu I tauina ai I tātou. E pei ona whai mai le autua le nei aso, ia e tau sa awhia I le ami o atua. To be humble, gracious in a godly way. Mua, ia ola tau sa awhia. Lua, ia ola tau tua. Tolu, ia wha malolosi. Wha, ia alu I luma. Manatu mua, ia ola tau sa awhia. O le upu tau sa awhia e tele o na winga. O se upo lo iai ni veape se tele. A ta ulo le upo le tau sa awhia, o na whaapea leo le tangata, o se tangata anga maalie, anga lelei, e anga malu, e whaalo, pelo tu maulalo foi. O lo o atangi ai upu ale apostolo I lona atali o Timoteo, le winga leo le tau sa awhia, e peo na tatou whaitawina, a ia whai oe ma wha o a o I e wa wha tua, I le upu, ma le amio, ma le alofa, ma le loto, ma le wha tua, ma le amio mama.
When we think of the word sausafia, we think of it as a word that encompasses many verbs, action words. A person who is sausafia means a person who possesses many qualities such as kindness, gentleness, peacefulness, respectfulness, and humility, qualities that reflect God. E tele ona tātou whaalongo I le whai upu, e loa le tama ma le teine, I lana tū, tautala, masavali. O loa whaamatala mai I le winga o le nei upu, I le waainga I whafo o fōlinga o le tangata. Ai sea, a wā o le waainga le nā e loa I le tangata atua, o I tua ainga tangata na e ola mai ai. O mātua, o lau ainga, malau nuu, whapea lau e kālesia. Mai tau mai ai winga o le tangata, sa aua auina lele e mātua. Lona lua, ia ola tautua, lead a life of service. E ai le ala ngā upu o tātou māsani ai, e whapea, o le ala I le pule, o le tautua. The path to leadership is to serve. Serving is an integral part of our Samoan culture. It is instilled in us from a very young age to serve our families, churches, and villages. It is a sign of respect of the young generation to their elders. O se whātaita inga, a whai se tōnai, o Tupulaga Talavou lava e whea ngai male ngā sese ino mea tau mawha. Ai ai fo ini ngaluenga whai, e wha amoe moe lava I Tupulaga Talavou, e wha tino ina le nei vaenga. Mai lava I le tātou la iti, e le ma whai ona nofo se tangata Talavou I lalo, pe a whai whatasingo e kālesia, a inga manuu. A wā e wha moe moe Tupulaga Talavou, ona lo tātou mālosi, e wha tino aiso se ngaluenga. Le la e manino e le tātou tusi whaitau, le avea I tātou ma wha o ao, I e wa wha tuatua. Pe ma whai fo I ona wha pea, e tā ua le avea o Tupulaga, e whai ma wha taita inga lelei. Ia I loa tau tala, ngai oi, alofa ma wha tuatua. E leo se mea whai ngō ai o se awanoa e tāpe na aile Tupulaga Talavou, a wā le wha tino ino o tautua, I so se wha la putuputonga. Sometimes serving is not an easy task. There are times where we don't feel like serving, and we often hide away, in our rooms, on our devices, when we are needed. Or say, I have to go to the bathroom, and never come back. E wala au mai mātua, ai whaatalinga tuli ono o le aunga tata e whaatino se ngaluenga, o loo mana o mia ai I tātou. Sometimes we rely on motivation to help us with serving others. Serving demands physical strength and a positive mindset because our minds are often defeated before we even start. I was watching an online interview of a woman called Mel Robbins, who was a lawyer who gives TED Talks. She gave an interesting perspective about how we cannot rely on motivation to get tasks done. Instead, she said, we should work on discipline rather than motivation. She also used the company Nike to prove her point about why discipline works and motivation doesn't. We all know that Nike's motto is, just do it. Mel asked the interviewer, what do you think would be the important part of that phrase? And the interviewer responded, do it. And she said, no, the main key word is just. When you focus on the words do it, it demands you to complete something. And apparently when you demand yourself to do something, you do the opposite. However, if you add the word just, it means regardless of the situation you are in, or what your mind is thinking or how you are feeling, it requires you to not overthink it, but just do it. Proving that if we discipline ourselves in practice, we can serve out or complete tasks without feeling motivated. Lona tolu, ia tātou whaamalolosi. Ua tele whaafitau li o loo whea ngai matupulanga I le nei talu fau. O nisi o whaafitau li, ua a whia aile soifua Tupulaga Talavou. Ona o whaasosonga ma le sausawa o le whaateknolosi, ua whaonga ina I nei aso. O nei mau whaasosonga, ua whaima whaalave I le whaatino ina o mea onga, o whe au mga luenga. Mai te tauana matala ai Tupulaga, I nei mea ua a whia ai I tātou. Peitai, ia whao ngā whaawhitauli, e whaimalu I lo tātou ola,
ina ia mawhai ona tātou te e atu i le whili, ma o nā wala tau whaasese. Lona whā, ia alu i luma, go forward. O lea wa a mata le tātou whainga malanga o le lua o lua lima. Te le mea sa tutupu i le lātau sanga. O mea lelei, ma mea lelei. Ai o le whesili mo i tātou i le nei aso. E whaafewhea ona tātou alu i luma i le nei tau sanga. O le mea moni, sa tele whaafitau li na whia ngai ma oe, ma au. E whaafewhea ona a vea au ma se Talavou tau sa whia, pe a whaisau leo si tai. E whaapewhea ona a vea au ma Talavou tau sa whia, pe a whaisau le toanga le Lotu. Sa le awai fuafuango lo a inga, sa au tia i a onga, sa le pasia u pepa, sa suspend au, sa tele whaafitau li, ua le mawhai ai ona amata i se amatanga fau o lea tausanga. How can I move forward when 2024 was a terrible year for me? How can I move forward when it wasn't my fault? How can I move forward because I'm injured? How can I move forward because I failed? Ioi, e moni lava. We can validate and justify our feelings and thoughts, but as part of living a life of graciousness and humility is knowing when to say, oh well, that year didn't go too well. I'm going to move forward and do better this year. I'm going to ask God for forgiveness and ask for His help and steer me in His direction. E peo le tusi sa tātou whaitauina. Awa nei ino se tasi lau tau le lea, a ia whai oe mawha o ao. A tātou ma whau loto i upua le apostolo i lo nātali o Timoteo. O lo whapea mai Paulo, don't be disappointed when people look down on you because you are young. Ioe, e tupu mea whaat pēnei. People will look down on you. So what are you going to do about it? Are you going to use your youth as an excuse? Will you continue to say, well, I didn't know, or I don't care, or it's not my problem, when it is you who must face the consequences? O lea wa whai mai Paulo. If it happens, don't be discouraged. Awa le wha vai. Ai alu i luma la tātou ngaluenga. O le wha o atu i e wha tuatua, i le upu, le amio, le alofa, le wha tuatua, ma le amio mama. O ka se mānei o le lu ia Paulo mo i tātou Tupulaga Talavou. E moni e tele teimi tātou te whape ai. E le tāua ni o tātou langona, ma le amana ia i tātou i le tele o teimi. Peitai, e iai lava le tātou teimi. E o atu i le nā teimi, ai ua lava tā pena i tātou, i le whātinonga o la tātou pitola au. O le a wha uma atu lau launga i se tala. E iai le taua sa whai, o ene langi, ma whalangi. O ni au tau malolosi. O aso ia whai ni taua, o na whaafesa nga i leo au tau ma fita, ai tā le tini palau. E iai lava le tae savali, o le tae tā ofi, o le tae o sofai, ma le tae toi foi. Lona winga, o le tā tini palau po le drama, o ia le e whaatonuina fita. O le mea la a le tai au, po le commander, e wala au le tu ainga tā, e tā ai, po le alu iluma, po le solomuli. A wala au le commander e o anga i le i tu tamatau. O na tā lea le tini palau le alu i tu tamatau. Ina ia sawa wali ai fita i le i tu tamatau. Ua amata le taua. O na wala au le alu commander, a le awa whalangi. Alu iluma! O na tā lea le alu iluma e le drama. Ua alu a ele taua, ala vea loa ma le tā tini palau a whalangi. O na oso i foloa lea ele spea tā tini palau. O le isi fo i Talavou. Ua si le tini palau, ma wha wau le ngaluenga o le tāina o le alu iluma. Ua ngā solo pē le taua. Ai ua wa ai fo le commander. Ua matso o na whaia ina lana au. O na wala au lo lea e le commander i le drama. E tā le solomuli. Tā le solomuli! Ai whaalongo i fo le commander. O la lava e tā le alu iluma le drama. So e wala au le commander.
Tale solo muli. O fitsa nei. Wa matsa ona confused. Ona lo fa longa le vala au le commander. O lo fa pea. Tale solo muli. Ai lo ta pea le alu iluma le tini palau. Ona fa pea le au fitsa. Oi. O lo ta mai pea le alu iluma. Tato wo. Ono sai ma alu iluma. Ona fa pea na ona fai. Ma uai na ma lo le au tawa falangi. Ile na tawa. Ua mai ele tawa. Ona vala au leo le komanda i le tama Talavou. Lea sa ta le tini palau. Ua fesili atu le komanda. Na au vala au atu i atu o e ta le solo muli. Ai wa leo si ta i mai atu au. O le ale mafu anga sa e leo si ta i mai i la u fatonunga. Ona tali leo le tama Talavou. Fa mali atu i la usunga le komanda. Na au fa alongo lava o e sau noa mai. Ta le solo muli. Ai ole fa lave. Ele umalau aonga tatini palau. E a mata le tawa. O te le ilo ta le solo muli. Na ole ta ole alu iluma o te ilo ta. E fa pena se langona o le nei afiafi. E moni lava e Talavou mala aiti tatou. Ai lava le taimi au ngā ai i tatou i so singa luenga. Pau lava le mea tatou te whaia. O le atia e o tatou winga tau sa fia. Ina ia mawhai o na tūlei maalu e luma lo tatou sa vali mo le nei tau sanga. A whaila sa le le whaatinonga a onga, fe au manga luenga i le la tau sanga. Tatou wha ngalo ni wha le tonu. Ai tatou muli i le tau le alu i luma. E momoli atu le anganga whaafetai lau sunga le whaafengainga, whereti tutu ila tō whai ono, a wale a wanoa wha auro, o tuina mai, a wase whe au mo Tupulaga o le tātou Pulega. E momoli atu foi le anganga whaafetai, ia umatua wha le anganga, ia tauti anga matina mamea, wha pele mato e kālesia, a wā foi le tapua ingo le wha moe o le nei aso, pi ia le alii. Manuia tele lau sunga le toa ina wha tonu ma le whale tua. Le au whainga luenga pa ia o le tātou Pulega. Wha pēr le pa ia o le tātou Pulega. Manuia Tupulaga Talavou o le tātou Pulega. Tātou tule se tātou ai. A wā se tātou sawa le nei tau sanga. Ia tātou manatua. God believes that you are smart, you are kind, you are important. Ono Yesu Keriso. Amene. Lea ua o tau whaafonga i le launga mātango fi. Nau sunga laina, mi se fo ia suwamba, ma le whanau olo i tū tawanga vale. Ia se taimi o na su mai leo le tātou tamā whatona. Nga ne ai se tālal te teifono. Le loto whaaftai, ma le whamanuia. Ona o tō whaiwai le nei afiafi. Ia vi i aile ali. Ia vi i aile ali. E lea toi whaia se isi launga leo sau no le sunga le tofi. Mai ta i alaina koutu luma. Koutu luma. Whaile nā mō tātou. Whaile nā mō tātou. Ai wana o sa ufa ma whana lava. Mo o tau le whanau Tupulaga Talavou. Le anga leo se e lau tau sāwaninga. Awan mo lea natu po ua maua le wala au tāpua aine nāsa. Ia o tau whaitau leo tele, whaitau tutusa, ma ia whaitau whātasi. Whaitau. O fionga pa ia le atua. O tau Tupulaga Talavou, mai la tau olo mata mai.
o le whātonunga lea le atua mō utou. I e whātua i le alii mo lo loto atoa. E le whapea mai. Ia whātua i le atua mo lo loto whaafa. Po le kuata loto. Po le tasi vai tolu o lo loto. Wa wau polo iai. Ia whātua i le alii mo lo loto atoa. Wa lava upuna e taula iai lau whai ngā malanga. I lau a onga, i lau taalonga, i lau ngā luenga o le nei tausanga. Wa wale o le taula e te malu ai i lau sāwalinga o le nei tausanga. Whātua i le atua mo lau loto atoa. O mai upu ia mai la fionga pa ia le atua. O na wa tele mea wa avi e o tau loto i le taimi nei. I le ngā so longa o soi fuanga i le nei vai tau wa ese a. Sa uno e laina. Te lea toi tau whai atu. Tau tia. A o le taimi le nei. Tupulaga Talavou. E whao ngā te tau ailo mā losi mo le atua. Ia e mana tua le na whaia oe au e Talavou. Remember your Creator in the days of your youth. Le alawa le mea uwha sino iai oe, puno wai. Every single act, no matter how small, is truly an opportunity for you to serve our Lord, and that is your calling. You need to move yourself to the next level. This is 2025. And God's plan is to move you on, to give you hope. God is up to something amazing for you. God knows exactly who you are. God sees your hearts and God sees your motives. So trust in to fight. Trust in ana e o fautuanga al sunga ya ese. Faiatu e ate o toi tatu o ngā mea. About your phones. E lea se isi o tau e lea se telefoni. And you are influenced by your phone because of what you watch on your phone and what you are exposed to. What do you watch on your phone? TikTok? Nick knock? Wig walk? Pickpock? Or zigzag? Look how Satan talks lies. He is the king of all lies. So what comes out of Satan? Lies, poison, evilness. So you need to wake up. Be around good people. Don't waste your time on fake people. Oh, tita talo mo lato. But I will never, ever, ever associate myself with those people. The question is why? Because they are fake. They are pulling you away from God. Whatever you go through, trust in God. E il vanga muli muli afa muli muli natu le se tui foi lunga. Awe te whalango lango I lo lava ta mai. Whakasiri mea na. Se leo tele. Ia wale whalango lango whalango longo. In English, whaitau. Awe te whalango lango I lo wata mai.
O le upu mua le nai ai o le aua. Sauta mai titi fai matua. I know my rights. Sauta la mai sa mua le vaso len tēnei. Sfulfa tausanga sulima tausanga o le tama man teini fai mai o fio ese e oi fia. A fai atu fo iel fai fau se ita puelo na o la fale anganga. Ai faali mai foi lona ia tamai. A upua ia. I know my rights. Fiu foi nei matua. Fiu nei fai fiau. A umana part-time leisi au lotu al part-time leisi au lotu al part-time leisi au lotu mahalu fa lo le mangaya fa pena. O le education system le na lo yai nei. O ma fuli atole ma fau le tu ai ngata mai fau lea o tau whalango iai. O le toi ano i nei mātua. O le toi ano i nei mātua e peona ta oto tu la fono le atua, honor your parents. But let me tell you something. Your existence is a gift by your parents. They gave you the best, even if they had to compromise on some. Avatu alfa mua ya te oto, o melele uma. Patu ai matua. Aua e te whaalango lango i lo watamai. Whaalango lango i le atua. Whaalongo i le atua, usita i le atua, whaatua tua i le atua. Listen i le atua, obey i le atua, trust i le atua. Ai ali liu fo i le isi tua le tupe. O se fi au fo i lea mo matua. E ngata i matua o mwhaina mafuta mai au matua lo mata mai. Se fi au fo i lea mo matua. O lo mo moli mai e le whanau a arona. I tala le vitikom tau po sfulu. Sila e tala mana i na. E mai wa whai e na tapu ma aviu. Ngoi o tama. Le whanau a arona. Le mea le whaatonu wina i la ua e le atua. Le nei au ngā Tupulaga. Ua le toi fefe. Wo ai mea paia. Le ale tala le tātou te whaalongo iai Samoa. Hoso le mea le whasa. Le ale mea na tupu. They dropped dead before the Lord. Tala le atua arona. Ua se le mea ua whaia la whanau. Matua. Ele whatonuina tofa. Se isiaki ane po whiala iei lau whanau e taunsa whawhai. Se isiaki ane po le alato mea lai whai. Aua nei wha se ina tātou I mea wa maua. Time will come. God will say, enough is enough. Walava lea. Pulanga Talavou, te mana tuano o whai atu ia te o tau le lotu ia o kitopa. I remember I said this to you last time. A whai whaiolo e matamata mai. And for whatever reasons you came this evening, I want to shift your life. I pray that you shift yourself. Le isi mai le tausanga ato lua whae o mai le aso. No change at all. Ma nei o le launga leina. Nei. Eia se swing. Same thing. I say, trust in God is completely absent inside here. O lau tō uwha ma whana mo tau. If you want to leave something good behind, to remember you and your family, today is the day to begin. Lua ono, Januari, lua ono lima. Now is the time to make a change. Now, yang na mo oto. Hey.
Trust. Leo tele, trust. Praise and worship team. Ia manuia tele o tau whanau. Amen. Petone, o mai loa, pa mol. A velo leo whaatawaa, e whai masui o mātua whaleanganga. Le sasunga i le whaawhianganga ia wheriti tutu i lato whae ono, ma le whaletua ia Sosefina. Whaapea Tupulaga o sio mātou e kālesia. Mātou te whaawheiloa i atu, ma whaatalo whaatu. I le sasunga i le toi a ina whaatonu, ma le whaletua, pa ia i le au whainga luenga a le atua. Le mamalu ma le pa ia, ua poto i lene awhiawhi. Ai mai si le Tupulaga Talavou o le tātou Pulega, malo le soifua maua. O le ato mawhai atu le au Talavou na iti, mai le whakasa Petone, a waso mātou sau i le tātou mawhatanga i lene i awhiawhi. O silo sila malo mai mu. Petone, hei hei! Oh! Hei hei! Oh! Sauni!
ia o tau mali lia ina ia umea sa o inga utai kalilaia. Whaptai tele aile ia o le au Talavou mai petone. Whaptai mo Lotu sao ia vi i aile atua whaptai tele. Ole au ina tātou fōai pa mole mole. Si ia lo whāne i le mai whānau mo le lātou fōai i nei aso wha mole mole. Talavou whaeilo le loto whaaftai lo nuu ma lo ainga. O le tamau ainga fo isa e anga lei ai. Lea wala tu fo ia ili nei afi afi. O le mātou te talo. Se e whamanuia i o lātou a au fo ai. Manuia i a lātou ngā luenga manai o lātou ainga. Mātou te talo se e elofa. Whapaia. Whaungaina matalia ina whaatasi mo lo mātou wola whaatau wa. I lau au ma lau tala lei. Yesu Keriso le suafa manu malo wa mātou wala awai. Amen. Ya, tua tule avanoa i le ia o le au Talavou mai wainu o mata. Ya, su mai e moli mai lo tau sao. Ya, mole a sa whaapitoa mo o tau ala nei tau sanga a mole mole. Whawhitai lava malo awanoa, o te whaatalo whaatu I lau sunga le taitai, whaapea malo au waa. E a velo lea e whai mawhonga tau moli moli o le mātou whaaleanganga, le sunga le whawhiangainga I a utupua ma le whaletua I a Marisa. O te whaatalo whaatu I lau sunga le tua ina whaatonu ma le whaletua,
Whatalofa atu le pa ia o le au whainga luenga I sunga I whawhengainga ma tau whaletua. Whatalofa atu fo I le ofisa aunga Kerisiano ma lo whaletua. Whatalofa atu fo I Tupulaga Talavou ta itasia la tātou Pulega. O sina tama whainga le Tupulaga Talavou mai le maunga. Usi lau sila ma lo mai moa. Satani Almighty, me a totino. Yo la víctima de tanto morir, ay la pota usi. Para mal si mani my fear my tato see the back in time. Yes you never Tato to be a Satani Almighty, me a totino. Yo la víctima de tanto morir, ay la pota usi. Para mal si mani my fear my tato see the back in time. Yes you never something out of fight. Oh, but my fear in oh, now the body. Now let up to end the thing that you get to lie with the way on the fight. Oh, so much love, I'm something out of fight. Oh, but my fear in oh, now the body. Now let up to end the thing that you get to lie with the way on the fight. Pensa bem easy, para mim. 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 Tai tele lava le pa ia o le Talavou mai le kalesia I wainua mata ia I la o tou whiangainga ma le whaitua ma le pa ia o le kalesia ia molo tou sao I le nei afiafi mo le whamoe le sa asino mo o tou mi ia le atua wha tai tele le avanone tu ina atu ma le whaaloalo I le sunga le ofisa o Kerisiano mta ngā ruenga mo o Talavou ma o ngā sa sunga I whaiwhiau ia Talamitaki Hasini a mole mole. Whaftai mo le awanoa. Ai o te tulai atu ma le whaaloalo. Vai ane le sule sunga I le tamato ina whaatonu ma le whaatua. E pai o le au whai ngaluenga ma o tō whaatua. E a whionga I Prestene. Ia ai maise o taitai o au Talavou taitasi. Maise whai o tātou tama ma teine o le. Nei Pulega I Ueligitone Saute. Le malu
o mātua mā inga o mai māsani. O le aso nei na whaia le atua, ia tātou oli ma fia i ai. Ai au te whaftai le atua o ma whaia e o na whātau nuu le whamoe a le au Talavou a le nei Pulega i Ueligitone i Saute. Lea foi o a tātou sila ma mata i tāpenanga uma e le nei asu. O pese masiva, o fati, o kaanga ese, o le anganga lea, o pesenga, ma whātunga ese, ua whelanu lanuai, e moli ai, o la ngona, o le whatupese. E moli atu ai le anganga whaftai tele i lau sunga le taitai whono, e whereti tutuila. Mo le tāpenanga foi o le sauninga, o le Lotu a Tupulaga. A meise o lona wha moe e talo si ai, ngā luenga ma o onga, le a whianga iai o tātou tama ma whanau, i le nei tausanga. Ia, taritonu foi le manatu, o langona foi ia o i tātou uma, lea foi o tātou whaamalia ina, foi o tātou sila ma mata, a wā tā penanga uma ni nei asu. Ai sili ai, e maua sia onga lelei mo tātou whanau a le Pulega nei. Ia o lea, e muli atu ai le anganga whaaftai teli. I sunga i whaafea ngainga mo tō whaltua. A whionga i prestene, ai meise tai o au Talavou taitasi, ma tama matene a le nei Pulega. Ua matangofia ta penanga uma le nei asu. Ma lo ta pena. Ma lo wha malosi. O mea uma o tō whaia, ia whaia lea ma viinga o le atua. Ia o lea, e moli atu ai le anganga whaftai tele, le paia o le au whai ngā luenga. Prestene, ai maise foi o taitai o Talavou taitasi, ai maise o tama matene Talavou ale nei Pulega, i le whianga iai, o tō ngā luenga, ai maise foi a onga le nei tausanga. Ia ma le whaalualo, whaftai tele lava. Mai tātou pōpō mo le sauranga mātou ngā whia. Tēne lava i lau sunga i le ofisa o Congregational on tā ngā ruenga. Ia mo le saunoanga pala i au. Me se foi o le whamanuia mo nei a mātou whanau. Le anganga foi lea. I Lotu lai mai le tofi e tau ave le nei vaitau. Le anganga foi lea i a whamanuia le atua i le walauina. I lau sunga mai whalitua. Hea, o le a taualunga. O le so se taualunga, o le mea strong le la sau. O mātua o le Pulega, ma le mta ngā luenga. Sunga le whaiwhau tō ina o le komiti whātonu. Ia vai ngā auliko ma le whalitua. Apahat. Ia, o mai loa, mai lo tō sau. Ia, mo le Lotu. Tupulaga o le nei tausanga. I le suafa manu malo Iesu Keriso,
A vea lo whaatau wae whai masui o mātou mātua whaaleanganga. Le susunga toia ina whaatonu ia vai ngā au liko, ma le whale tua ia keiti. Whaapea alo ma whanau mai apahati. Mātou te whaatalo whātu i lau susunga i tai whono, ma lo whale tua. Susunga i whaatwhea ngainga, ma whale tua. Lo awhionga le ti a kono toia ina, ma le whale tua. Tātou mātua penisione, le pa ia o le au whainga ruenga i susunga i whaiwhe au, no fua inga. A o au whesoa soani, ti a kono, whale tua matausi, whaapea le loa loa le tātou mafutanga i lene afi. Whapitoa le whaatalofa i nai o uso matua ngane, o lo au tu i eile nei aso. Whaamalo le soifua manuia ma le langi e mama. O le ata mawhai atu sina siva, a waso mātou sao, i le wha moe tā ua o le nei aso sa whapitoa. Husi mai le mai moa ma le sila, ma le wha alo tele, whaptai. Apa, Saudi? Ata. Malo sei.
Whātai atu I mātua o le Pulega ma le mta ngā ruenga. Ia o le au Talavou la iti lea sa whaatino ina nei le wha moe moe. Ia vi ia le atua. Whātai tele mo o tau whanau. Ia ilo o tau sao o momori mai. O le wha moe moe o Tupulaga Talavou o le nei tau sanga. Ia vi ia I le ali. Lau atu ma le wha alo alo tele. Lau sunga le whaiwhi au to ina. Lau sunga le komiti whaatonu wai ngā auliko. Su mai ai. Mai sau sau nuanga. Ia me se fo sau wha manuia. Ia nai a tātou whanau ma le wha alo alo. Tūlau nei ia le pa ia le atua lo soe o lo fio le mea nei. Tūlai le awa ma le wha aloalo. Tau tala lava ma le wha I tete. Le pa ia ma le mambalu le nei tāpu inga. Sua ilo sunga le taitai, lo fionga le taitai fono. Au Talavou le Pulega ma le wawaa. Ale mautawe o le malu le tātou Pulega I sunga I whawhengainga mo tau whaletua sunga I au afso sani o lo tausia ne o tātou au lotu le visenga o whaiwhi au no whainga a tātou mātua pensione no fionga le no whotasi o le mtanga aduenga ma lo whaletua sunga I au au ai mai se le lo tātou Pulega I mātua e o lava nei whanau. Ai le vai foi le whale oto I le fio le sunga I le whaiwhi au o le ofisa au ngā kerisiano a le tātou mtanga aduenga. O le whawhi loai ma le whatalo whapitoa I a tautou anam whanau. Tupulaga lalovao o le tātou Pulega I Ueligitone I Saute. Ia mai se foi le matua mālua o tātou mafuta le nei vai tau. E fia moli atu le nganga le whawtei tele lava I lau fionga le teitei fono. Ai mese lau au waa mo le teitei inga le tātou tāpu inga whapitoa le nei asu sā. Mātango fie le nofnofo atu ma le maitau atu ma le awai atu le nganga a wale tātou tāpu inga le nei aso. E le ngata I le whanau ma lātou tāpenanga ese le whaitauina o le tuspaia o le tālo le whawhitai, tālo le whātua senga. Ai ale moli fo I nisi o tātou mō maonga whanaunaunga I le atua. Ia I meise lava le launga mātango fie. Pena tāpenaina ma whongaina le awhine ia leina semu. Ia I meise lava ia le whapopo o lau sunga I le fionga le teitei fono. Ale alo le tūlai, pe ono tau whaafonga, ia o se whamanuia mo le whanau. Au amata lia au saani atu a onga I le nei vai aso, ma le nā vai aso, ia I meise foi, ia ngā luenga. O le whatununga le toina mose, Ie whapoto ina le nuu o tane ma fine ma tamaiti. Ma le tangata ese o ia te oe. Ie au ina I lātou. Ia lātou mā te tau I le alii. Ma lātou ana I whai uma me o le tūla fono. O whanau foi. Ia au ina I lātou, ia mā te tau I le atua. O le whautuanga lama leo le poto. Au ina le tama ma le teine. I alo le atua. Ina wa matua e le te ese mai ai. O le whātununga le tātou li whaola. Moi tātou uma, ia tu maita maiti. Ia tu maita maiti e o mai a tea. Au ole wawao ia te I lātou. Aisea. Wheta lai Jesu. E whāpeio I lātou nei.
o i le mālo le atua. Mātu mai, ma le malu le tātou mafutanga, o le fina ngalo leo Keriso mo i tātou. Mo oe ma, o mātua, o au lotu, o feife au ma teito lua, o le Pulega, o le mtanga alwenga, e a le ka le sia wao, le ka le sia whapton ke siano i sa mo mātunu i fafo. Ina ia tātou tau sia, ma whawhanga ina, ta mai mā moe o lana lafu mā moe. O le afuanga le nā wa tātou pot ai le nei a fiafi. Te i tātou tui nātu le whaafitai le atua o no alam whanau nei. O mea alofa ia mai le atua mo oe ma. O loa tā ua ia a le atua mo oe ma. Ai a le lumanai. O nei o tātou wainga. E a le lumanai o lotu o nuu a fioanga. Pulega, matanga aluenga, ma le kale sia wao. O lea, tātou ai o iatu i le atua le nei a fiafi. Mo lana teita inga. Mo ana whamanianga. Mo alum whanau. Ia leo te wala watu ai man whaaloano. Anum whanau uma, tupulaga le tātou pulenga. Se tutu lai mai, whamul mole. Tutu lai mai. Le a whaile te tālu, e whamarui ai, le tua ia te utou, se tātou te tālu. Le tua na mātou te mai whāpāue, mātou te whāwhitai mo nei o mātou whānau nei. O me alofa tā ua e whoina mai mo i mātou, o mātou te tālu nei se ia lofa me e whāpa ia. Ma whāmanuia ia te lātou, uma ia maua i lātou le loto fia fia. Le tino malosi ai maise le anganga whawhawina. I e whamalia ino lātou mawhau i mea le lei ma mea o ngā a waso lātou lumanai manuia. I a lātou langona pēle fia fia. E mā futei to tono lawe kā le sia ma lātou i lo ai te le fili ma ono whauso songa. Ta mātou te tālo whapitoa i le nei tūlā. I e whapa ia ina nei o mātou whānau. Sa unia i lātou uma le tino le māwhau whau male anganga. A wā o onga, o ngā luenga ma whaiva ese o le nei tausanga. Ma mao mai, ma mao mala, ma mao whi tā ma whainga tā. Ai teitei nei lātou uma, e lo lava nganga pa ia. Ina ia lātou i lo atu, lo mamalu, ma lo sisili ese, Jesu Keriso, ma ia tū mawina i pēr, lo lātou whātua tua, ma lo lātou fia fia, e laua fio. O le mātou o lenga, ma le mātou wala aulea, e lātou le swaf pa ia o Jesu Keriso, lo mātou ali, ma le whaola. Amene, amene, ia manuia o tau le whānau, o tau māmana, a wale whasangatu, i whiau mga luenga, ai a onga o le ni tausanga. A manuia te le atu le atua e lau sunga i le teitai lo sauninga, lau fionga le teitei fono, ma le whalitua, ai a la wauwa. Ia vi ia le atua, o no mea umo mwhaintatu whia. E whamana atu whaman mole, sunga i whawhiangainga, ma utou whalitua, ma ia wao, o lo tausia le tātou au lotu, ma whalitua, whaamuli o mamai, tātou whailua i le ofisa, pēha uma le AGM a le o Talavou, ma lo whaaloalo whawhitai. Mais tātou pōpō whanau. Leo wa tō atulo o tō mtu palapala, le saunuanga whala i au, whamanatu, ia ma whamanuia mo o tō. Ia a ngai la ia a matau tō whiau, ngā luenga, tā longa, ma onga o nei tausanga. Ia foi leo a mai le whaatai ma le whamanuia mo o tō le au waa, le anganga foi lea mo o tō, tai mo le tāpenanga mātango fie, meiso mea uma o whaatinoina.
ona o le atua ma lona finagalo. O le a tātou pese i le atua i lona viiga iva sefuma le lua. whaiwina i le talo whamanuia ia ia mamole atu le loto whaaftai tele a tātou mātua o le Pulega ai meisio whaata māma whaatinau au Talavou teitasi Tupulaga Talavou o le tātou Pulega i lo o tau langolango sua ma la o tau soasoani au mātou iai le tāpenanga o le nei whamoemoe whai ngofie ma māma ai le ngāruenga ono lo o tau autu ina mai whaaftai tele e manuia tele nei o tātou mātua o le Pulega ma le tā ngāruenga ai me se tau sunga i whaafeangainga ma whaitua ma sunga i awa o soasoani ia o lo tau sia au lotu le nei whaitau mo le atu whaile ngang whaaftai tele leo sau no o tātou tamā ia o tau tāpenanga o le nei aso o Talavou e fitu o tātou Pulega e le whai ngofie taimi e whai au ngā mea ai ono lo tau alo lofa i le atua o le mafuanga lea whaaftai tele mo le whaamapopoina o tātou au ngā mea ia sa o tuanai a o wala au mai ai a te oto ia tātou te whailoa i petone whaaftai tele ai le sunga i whai aonga sa o tua i ai sunga ia ese sunga ia taofi
ma le sunga ia e te wati. Whaatasi e ma tātou taimpese ia setu. Lea ua tūlai mai le nei vai tau a meise o nei asa. Whaatai tele mo lo tau sao. Ai meise o la o tau so soani. Lea ua mātango fie i whaile mo vi inga o lea tua. A meise nisi o tau o mātua. Tau te muli atua i ngau tai pe tōne a watu nei o tau whana. A wāle whaatinonga le nei aso. O hame ua mātango fie. Ia vi ia ai le ona so i fua ma le ona. Ia whamanuia tele le tua i lo o tau pa ia ma lo o tau malu. E le titi le nganga whaaftai tele a. A mai se tātou pōpō wha mo le whana mo le sunga ia natu. Whaaftai tele e lau sunga natu. Whaaftai mo lo so soani mai. Mai se lo tūlai mai. Ia i o whaiva e te masani ai. Whamanuia le tua. Ia i lau sunga le whaletua ma le ainga. Wana whaatai leo se leo. E le fia manofo mātua o le Pulega, ai meise whaatamā ma whaatina, ai meise Tupulaga ia. I lau sunga taramitaki, i malo whaitua. Anga o le ise i puti, o le ungalea na whaiwhai mei le ise i puti, ia o le ise tātou i puti. Ai pauleo se mea mwhainta pēnā i mātua o le Pulega manutanga aluenga, whaatamā, whaatina, ia ma au Talavou ia nei Pulega. E se lua malua fiafi. Tau se ave le se fulua fele o. Ave atal mitaki. Ia e le o le tua teutusi le taua. Ia o le taua o no le mafuta mai. E tu sai ma le whamoe moe o le tātou Pulega nei. Ia o le foi o te mai tau le ana sa ua le saunoanga le tama whaatonu o lo iai le tama oai lea si whaiwhi au malanga mai Samoa. Hoa mālua. Ia toi pauale o le mele tutoi i atia. Ia o mātua o le Pulega ma lau whai ngā luenga ia ma Tupulaga Talavou. Ia whaapea lava o lātou winga e le fia manofo. Fia whaatino fo iso lātou valvale alofa. Ia su mai se e o mai whelua i mai atia. Lau sunga le awa o mālua le pia whaisa o le i. A whai wa e alu i o le ato i tū lau tupe. Oi, ia lea. Ia su mai. Ia o nisi olo ia i ia e le umalwhai aso le ali. E sua pia le tānoa. Ia i to e watu si mea mo o tō. Ia sumai. E mana tua o le tama pese lea sa pese i mea le Pulega fo i lea. Ia manuia o lua man ngā luenga. Ia. Tātou whai u le talo. Ua mai ale mātou lotu, mātou whanongolongo ma mātou mōni mawina. Le mātango fio o lau fio, e ala i whaatinonga o le nei aso. O le vi inga ma le whamanue fo i atu i ate oe. O le asauni lo nuu mo lo a inga e o. Ai tuli lo aina lo lātou soifua. E lo manuia ma lo file mo. I le alofa tu no o Yesu Keriso. A le maftanga i le motsia. O lo lavanga ngapa ia. Nei se iho o i le whaavavau lava. May the peace of the Lord be with you. Ya, so ifua mai manuia. Sina koma mo sina 5 minute fa mole se itapena mai. Le lau nei fa mol. Malolai.
The way they were like, Mau, non leva.